Tutlayt neɣ tameslayt. Qqaren-d imusnawen d akken tutlayt d taɛemmurt izamulen neɣ d iwehhiyen, ama s yiles, ama s tfekka, neɣ s lermaḥ n wudem, iwakken ad issaweḍ umdan ad isɛeddi tiktiwin-ines i wiyaḍ. Yal tutlayt tesɛa leqwanen d yisekkilen-ines. Ma nezzi-d ɣer tagi-nneɣ taqbaylit, ad d-nini d yelli-s n tmaziɣt. Maca, anekcum n lberrani ɣer tmurt-nneɣ igla-d s waṭas n uhuddu i tmaziɣt-agi. Membeɛd mi d-kecment tutlayin nniḍen ɣur-s. Bexlaf tutlayin nniḍen, tamaziɣt tekseb azal n 36 yisekkilen deg ugemmay-ines neɣ di l'alphabet. Maca tutlayt ma ur tt-teɛniḍ ara, ad ak-teffeɣ si lḥara. D acu d ssebbat i yettaǧǧan tutlayt ad truḥ? Tutlayt ur nettwaselmed ara i tsutiwin timeẓyanin, leqrar-is d lmut. Ɣef waya, kra n wuḥḍimen di tmurt-nneɣ, imi ẓran akka, dima d nitni i d-ittasen mgal n uselmed n tmaziɣt ɣer-neɣ. Ayagi nezmer ad t-nerr si ssebbat tisertiyin. Rnu ar ɣer-s, amnaɛ n tmeslayt-agi deg iberdan d imukan n unejmuɛ n yimdanen. Ayagi yella-d di tmurt-nneɣ deg iseggasen n 70. Akken llant ssebbat nniḍen yettaǧǧan tutlayt n tussna d unadi ad tiǧhid. S wakka, tidak ur nettwaseqdec ara di tussna d unadi, xelḍent d tiyaḍ ɣer tazwara, wa ad mmeččent ɣer taggara. Akken i teḍra i teqbaylit-agi-nneɣ. Ma nuɣal-d ɣer umedya n taddart-nneɣ, ddeqs n yisteqsiyen i d-ikeččmen di temsalt-agi. Asteqsi amezwaru, amek armi di lɛerc akk n At Dwala, s umata, ala Tagmunt Ukerruc i yesseqdacen asekkil n Ɛ deg usawal-ines? Amedya, ssaɛa, aɛewdiw, tajmaɛt. Asteqsi nniḍen i d-yettasen, mi ara nsel i yimɣaren-nneɣ ttmeslayen, sseqdacen asekkil n Ya s unamek nniḍen n wakken i t-nesseqdac nekni s tsutiwin tijdidin. Imi nitni neṭṭqen-t ra, ra, nekni neqqar aya. Ayagi ad tesleḍ deg imawen n lqella n yimɣaren d-yeggran ass-agi. Ahat alammi d wid d-ilulen ɣer taggara n yiseggasen n 30 neɣ 1930. U ma yella nuɣal-d ɣer ssebbat yeǧǧan tutlayt-nneɣ ass-a ad d-teqqim, aseqdec-ines di tẓuri d yidles. S wakka, tajmilt tameqqrant ad tuɣal i tmeṭṭut yettlaɛin dderya-ines s teqbaylit, tesserqas-it, tezzuzun-it, tettmeslay-as s tagi-nneɣ. Akken i tcennu Tibuɣarin, Aḥiḥa, ccna agrawliw, di leqdic-ines n yal ass. U di tama nniḍen, ad naf iḥeddaden n wawal rṣan tigejda n teqbaylit di tfekkert n wul n tmurt. Ayen ixdem Ccix Muḥend d Si Muḥ Umḥend, Yusef Uqasi d wiyaḍ, ur t-xdimen ara iselmaden deg iɣerbazen-nsen. Taddart-nneɣ tekseb iḥeddaden n wawal d wid iferrun tilla. Gar-asen, ad d-nebder Lḥaǧ Ɛmer At Ceɛban Iwallayen, neɣ Laymac. U si tedyanin i d-ḥekkun fell-as, ad naf tadyant n tmeṭṭut-nni i d-yecetkan ɣef urgaz-is. Nnaɣ a lḥaǧ, mi tefra tadarnut-a, ṛwiɣ leɛyaḍ d tiyita, mel-iyi amek ara xedmeɣ ttxil-k. Yerra-yas-d Lḥaǧ Ɛmer At Ceɛban s tririt. Ax, ṭṭef ibelɛacen-agi. Yal mi ara d-yebdu wawal deg uxxam, ar yiwen s imi-m. Ur t-id-ttekkes ara arma d ayen iffeɣ urgaz-im. Azekka-inna, akken i s-inna lḥaǧ, yekcem-d urgaz yebda leɛyaḍ la yekkat tiwwura, tameṭṭut teṭṭef-d abelɛac terra-t s imi-s. Mi iwala urgaz-nni tameṭṭut-is teggugem, iwwet iẓeffeḍ tawwurt yeffeɣ. Azekka-inna kifkif. Mi yebda leɛyaḍ, tameṭṭut ad terr abelɛac s imi-s. Ad ismujnen, ad yerdeḥ, ad ineggez, ɣer taggara ad iffeɣ ur tt-ikkat ara. Armi dayen, yuɣal ur ittsuɣu ara maḍi deg uxxam. Tameṭṭut tufa s ibelɛac-nni, ma d Lḥaǧ Ɛmer At Ceɛban, ufan lefhama-s. Akken yella umedyaz nniḍen umi qqaren Ɛumar Muḥ d Uceɛban. Wagi daɣen yettwissen s lefhama d ḍrafa d nnecraḥa deg imeslayen-is. Ih, tidyanin ṭṭuqtent, allaɣ la iceffu meryuḥ. Seg way d-ḥekkun ɣef urgaz-agi, yiwet n tedyant i yi-iɛeǧben aṭas. Asmi i s-d-issawel Wazar ad ixdem ɣur-s. Wazar-agi d yiwen umerkanti i yesseftan adrim-ines di ttjara. Ass-n yenna-yas: A Ɛumer a gma, aql-ak-id yiwwas d axeddam, yiwwas ulac. Iya nniɣ-ak, ad k-id-awiɣ ɣer ɣur-i, ad teqqimeḍ ɣef tewwurt n lmaḥel, ad d-tnecdeḍ imectariyen, keččini tessneḍ ad temmeslayeḍ, u medden ḥemmlen awal aẓidan. Ɛumer yeqbel, yeqqim ɣef tewwurt, yezzuzur di lehdur d imeslayen. Netta yessefruy, medden la d-tteqraben, keččmen ɣer lmaḥel. Armi d tameddit, lmaḥel isekcem-d aṣurdi, Ɛumer ur yexdim ala ameslay d ibeddi. Yeqsed amɛellem, yenna-yas: Amek ihi, i lexlaṣ-nni? Yerra-yas-d Wazar: Acu ad ak-iniɣ a Ɛumer? Ma ččiɣ-k ḍelmeɣ-k, Ma xellṣeɣ-k amek akken kan. Ɛumer yezɛef, ulameɛna di zzɛef-is yeṭṭef. Yerra-yas-d: Ay argaz lɛali, lliɣ xeddmeɣ s uwdayen, ttxelliṣen-iyi s waya d uya. Ma txellṣeḍ-iyi agar-nsen, tifeḍ-ten. Ma tefkiḍ-iyi am nitni, tcubaḍ-ten. Ma tefkiḍ-iyi qqel, atan ifen-k wuwdayen. Mi yesla akken umɛellem, iwet ɣer sselfa, ixelleṣ-it agar n wakken t-xellṣen wuwdayen. Amek ihi? Ma d imeslayen i d-iǧǧa, ad naf tadyant n wasmi i yerna ɣur-s weqcic. Yufa-t-id di tegnit anida ala kra tčenčunin i d-yeggran di lǧib-is. Ihi yeffeɣ ɣer ssuq, amar ad d-yefk Ṛebbi ṛṛuḥ lmumen, ad as-irḍel wa d-yenfeq i temnifrit. Idewwer di ssuq la iteddu la yeddawar almi d tameddit ulac. Iddem-d tičenčunin-nni, yuɣ-itent-id d ddewwara d ikerciwen i tmeṭṭut-is. Ɣer taggara, irfed asefru-agi umi ara d-teslem. Ay ul-iw ad ak-hedreɣ, aql-iyi nṭerreɣ, xdem ccɣel-ik teǧǧ tiryalin. Di temẓi-w kra i jemɛeɣ, di lefhama i t-ḍeggreɣ, nekk xeddmeɣ medden ttawin. Tura mi cabeɣ meqqreɣ, d amek ay d-fekkreɣ, ziɣ ma argaz d tiryalin. قول لهم ذاقت الروح، بالسيف نقاس اللي مقدر، في قلبي أجرح وجروح، غصب عليا باش نصبر، طول الأيام نبكي وننوح، في كنت ماشي وأنا في فراشي، طول الأيام نبكي وننوح، في كنت ماشي وأنا في فراشي، وأنا في فراشي. يا مسافر لبلادي ماشي، عجل عجل ما تبطاش. يا مسافر لبلادي ماشي، عجل عجل ما تبطاش.